Cara mudah dan simpel sekali teman-teman kalau mau ganti oli atau tuang oli ke dalam mesin. Nah gini aja, nggak usah pakai alat apapun, tapi tetap hati-hati. Kalau hati-hati mudah, ini mudah sekali. Nah tuang aja pelan-pelan, dituang pelan-pelan. Nah pelan, terus kita nggak perlu pakai alat apapun itu, corong atau apa, nggak perlu. Ini tinggal balik aja gini, dibalik aja gini, ditunggu beberapa saat hingga tetesannya habis. Nah ini satu kita taruh atas, gitu aja, simple teman-teman. Sekian.